Programiranju C#. Ciklusi. Naredba while. Zadatak. Sa tastature se unose brojevi dok se ne unese nula. Ispisati dva najveća broja i koliko je brojeva uneto. Nula se ne računa. U ovom primjeru znači potrebno da unosimo brojeve i kraj unošenja označit će nam kada unesemo nulu. Potrebno je da ispišemo dva najveća broja i koliko je brojeva uneta, ali ne računamo tu nulu. Demo C#. Prvo ćemo inicijalizovati potrebne promjenjive pre ciklusa. Stavit ćemo neka nam budu max 1, to će biti najveći broj. I njega ćemo na početku, u zadatku nam se ne kaže kakvi su brojevi, da li su prirodni, ili znači moramo pretpostaviti da može biti i negativni brojeva, pa ćemo max 1 postaviti na najmanju moguću vrednost, znači int.minValue, i također max 2, a max 2 će biti drugi po veličini broj, ćemo isto postaviti na ovu vrednost, jer će sigurno neki brojevi onda biti veći od njih, jer su ovo najmanje moguće vrednosti, znači koje podržava integer, znači približno minus 2 milijarde. Zatim ćemo postaviti brojač na nulu, koliko smo brojeva uneli, i postavit ćemo jednu booleovu promjenjivu koja će nam označavati da li je uneta nula i neka bude na početku na false. Kada unesemo nulu, promijenit ćemo njenu vrednost na true da bismo prekinuli dalje unošenje brojeva. I sada ćemo staviti, znači sve dok nije uneta nula. Znači sve dok ne unesemo nulu, ovo će da radi. Kada unesemo nulu, promijenit ćemo vrednost ovdje na uneta nula na true i ovdje ćemo prekinuti ciklus jer će ovdje uslov biti false, znači neće više izvršavati se petlja. I sada ćemo ovdje unositi brojeve. Unosimo broj i prvo ćemo provjeriti ako je on nula, onda ćemo automatski uneta nula jednako true. A ako nije uneta nula, onda idemo dalje. Povećat ćemo brojač. Znači koliko smo brojeva uneli, znači nulu nećemo računati, ovdje se neće računati. I sada ćemo vidjeti šta ćemo raditi prvo. Provjerit ćemo da li ovo i x veće od najvećeg broja, znači od max 1. Ako jeste, šta treba da uradimo? Pa ovo max 1 mora da dodelimo u max 2, znači sada će on postati drugi najveći, znači max 2 je max 1, a max 1 nam postaje ovo x. Znači sada je ovaj najveći, ovaj x, i njega stavljamo u max 1, ali smo prethodno morali taj max 1 da prebacimo u max 2. Idemo else, ako nije x veće od max 1, provjerit ćemo da li je x veće od max 2. Ako jeste, onda je max 2 jednako x. To bi bilo to. Znači to nam je petlja koja će sve da odradi. Imamo uvećanje brojača, imamo te provjere i jednostavno znači sada ćemo da izađemo van petlje i da ispišemo rezultate. Znači najveći su i ovdje ćemo staviti max 1, max 2, to sad ćemo promijeniti i uneto je brojeva. Stavit ćemo tako. Broj. Evo sada imamo sve. Pokrenut ćemo ovo. Vidimo. I recimo unesemo 4, minus 2, minus 10, minus 8 i 0. Najveći su 4 i minus 2. Uneto je 1, 2, 3, 4 broja. Još jednom. Recimo ovako i 0. Najveći su 20 i 15 i uneto je 6 broja.
Znači, to bi bio taj program. Još jednom ćemo objasniti. Inicijalizirali smo promjenljive, postavili smo ih na minimalne vrednosti, znači tako da ovi brojevi moraju biti jednaki ili veći od njih. Postavili smo brojač na nulu i boolova promjenljiva, znači logička promjenljiva na početku postavljena na false, koja će nam govoriti da li je uneta nula. Kada unesemo nulu, promijenit ćemo njeno stanje u true. I sada ulazimo u ciklus, uslov je ispunjen, zato što ovdje false, negacija od false je true, znači možemo ući u petlju. Unosimo x, provjeramo da li x jednako 0, ako jeste, menjamo vrednost ove promjenljive na true, a ako nije uneta 0, uvećavamo brojač unetih brojeva i provjeramo da li je veći od najvećeg broja do tada zapamćenog. Ukoliko jeste, onda taj najveći postaje drugi po veličini, a max 1 preuzima vrednost tog najvećeg broja. Ukoliko nije x veći od najvećeg, provjeramo da li je slučajno x veći od drugog po veličini. Ukoliko jeste, zapamtimo ga kao drugi po veličini. I posle još, kada sve to završimo petlju, ispisujemo te rezultate. 2 najveća i koliko ih ima.